tuk chu num le vekule va inun kong roi tuatan pathian thu pathian in nam tin chunga ro rel don ti kan ngai kha ho le dona he thu hi lalpanen kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia joela bungthum chang ni thu hi lo ngai thla ila nam zong ka kho manga jehoshaphat ruama ka ruai thla ang kami karo chan Israel chunga an thil ti awangin an chung thu ka relang lalpana thu mal som ro se amen va in chu thupoi mo tak kan zir ho don ani hi pathianin nam tin chunga ro rel don ti thu hi thudik om sa ani a ring tu te tan chuan kan rindan po ania heng chung hemi chung changa hian pathianin an nam thlan juda te le a khopui Jerusalem chu tundin le atum thu te po atar langa atundin le huna chuan tun ma a aro chan nam Israel te lo sui sa thin tu te chu Jehoshaphat ruama ka ko khomin ro karel sakdona ni atia Israel te chunga an thil ti thalo tak te awangin nam dang te chu a chezongin lalpan ro rel sakdona ni Juda le Jerusalem tundin le ani dona ni ti in chang khatna hian min thila ngai te u chu nia te le chumi hun Juda le Jerusalem tundin le huna chuan ti in arun soya he hian beisina na satak apeni ti chuan lalpa ni ro pui le arab thak tak lo thleng turata na chin chia na chu thishen mei le mei khuding te ni thima chang le tha thishana chang te chuan indo na lam a en tira chung laka chan him tur te chu lalpa ming lama piang te an ni tur thu te po ama a min lo hril to a chung ala om chuna tang chuan lalpan Juda nam le Jerusalem chu atung ding le don aniang chung nia te chuan ti a chung nia te ti lai tak hi Juda te le Jerusalem tundin le ni in alanga Israel te chandam na ni lo thleng tur a seina te po aniang Israel te chu nam dang ten roi darin ti mang vek tum thin ma se tun thlengin an la ral lo chu ania rala hnekin an huai tula an pung ve zel boka lalpa thil tum hi alaron hlo tling nge yang ti arin om ani an ro pui deuh zel don te po ni in alanga khovela mithiam scientist kan ti te po hi Juda ho an lo ni le thin adot le chuanin Jehoshaphat ruama mel ma te chung thu lalpan rel don ani ti kha chang ni le chang thu ma hian ron soya ti hian a soya ni nam zong ka kho manga Jehoshaphat ruama ka roi kha ang kami karo chan Israel chunga an thil ti awangin an chung thu ka relang ram danga kami te an ti dara karam man then dar bok sia thum vorin kami te anin sema no pang te chu a meya pa in no chizuar le wain leinan an thala antia lalpa hian ami te chunga an thil ti hi atuar alana ma thungrul atum ani heng changa te hianin namdang tun ma tanga Juda te chunga kut lo leka lo ti du da thin tu te chunga lalpan kut atho ve thung don ti kha kan mu a nam zong ti hi namdang tun ma Juda te lo ti du da thin tu te heian akok theyanga ti chuanin an ni ho chu ko khomin an ma ni hremnan an chunga lalpan ro rel don ani ti kha min tarlan sak chu ani Jehoshaphat ruam ti khoilai om nge ti chung thu a hian hriat chian na a om lo na a om ang ero chu chulai chu ti tur a om thua mai Judai ramlal masa pali na ming choya sak ruam ming nianga yanom boka Jehoshaphat ti hi a Hebrai tong om zia chuan lalpan ro rel ti na mai ani a
mi thiam then khat chuan Jehoshaphat omzia hi lalpan ro rel tina ni maya wangin Judalal Jehoshaphat ming choya phua ani kher an ring chuang lawa naki na namdang te chunga lalparo rel na mun tur seina nimaya te pon nga ya chuta chuan namdang Israel te chunga an thil ti awangin an chunga lalpan ro arel sak don thu kha helai hmuna hian ani don ani ti chuan Judaram vel namdang Assyria te Babylon te Philistia te Juda te melma anni kumhlun thina anin dova anin runa Judami te nein an om thina tiang chuan hun harsa tak tak an paltlang thin chung mi te chuan ramdanga Israel te anti dara tiang chuanin an ram an then dara thum vorina mi te anin sema naupang te chu a hmeya pa in no chi zuar le wain leinan an hral ti in chang thumna khana han soya thum vorin kami te anin sem ti hi Babylon salta na khan Juda te chunga a thleng nge ya Juda te chu an melma te chuan bungbel in sem ang mai khanin an in sema bungbel in sem ang leka an nga ya hlutna an ni lo hle mai Obadiah chang som pakhata te po kan huani heng melma ten Juda te anti du da na te hi lalpa hot zong takani wangin Jerusalem Roma an chung thu lalpan arel sak don ti kha ani ti chuanin chang to bera hianin lalpan heti hian soya nangni tura le Sidon nangni Philistia ram te u kachunga phubalak intumem ni kachunga phubalak intumani zongin rang takin in chung thu in chunga phuba kalalet ve ang ti in asaya ti chuan he changa hianin tura le Sidon te Philistia ram te aron lam telta a tura le Sidon kan ti hi Phoeniki ram khopui puimo takani a Philistia mi te ti hi manlai ta to Israel fa te mel makum hlun ani a ani hi zo na ro pui tak ron zo tin avoloka heng mi te hian pathian andori bi ta pathian mi te melma an ni rei to a an melma hlun an ni ringot maya pathian in Juda le Jerusalem atun din le don chuan antana hling ni thin te kha an thachakna te po lalpana ti chet sak anga yanga ami te chakna tharui te po asiam thar thungang an melma namdang te chu Jehoshaphat ruama ne in an omdon ani an melma hlun zual te hian phubalak tuma ron in khorkhom te pon tumanga kutan tho lek phei chuan an na le zual don ani lalpan afa te ami te khawang ho atina to em maya chuwang chuan antan appointing don ti kha ani lalpa na zol nei mang hian an melma nai vai zol te hi alo volok ani ber ome Israel fa te tundin le na tur atana kong lo then fai lok na zol nei au o ani mela oron pong mai theitur nam te chu ti hian lalpa na lo volok ta ani eta tang hian zir tur tam tak kan ne ya voina kan thu zira tang hian pathian in ami te tundin le atum na konga hianin antana noksak te hi then fai a hre hau lo maya lalpani ro pui le rap thak tak lo thlen huna chuan Israel fa te do turin namdang an ron fuan khomanga ma se lalpan an chung thu lorel sakin an chunga phuba lak sak don ani chutiang tak chon ami te lalpan angai sakani chutianga Israel nam an lo chak thar le ta ka chuan an mel mahlun an hnai vaya om te poin an lo be ve ngot chuanin rang takin lalpan ami te mangin phuba ala let ngei do na ne na an ta ni do na ni tun thleng po hian helai thu hi ala ni zela kan tu lai khovela po ala dik zela ni kumsang ni don lai ram nei lawa anwa nuwa Israel te chulal pan ram apeleta a ta chuan an ron chor no le me ka kong ranga khovel chunga an ron in vor chawa ram ter te si kharam chak tak an ron ni chawa
Juda te le Jerusalem le Juda te le Jerusalem chu tundinin a om le meka an ram then om ten an lo be po in nat takin an be let sal tamaya abi takin Palestine ni ina Israel pakhat atha chuan paruk talan thi turani ti kha an thuro lumani zel to maya chutiang chuan aso khok angong kha anatul tul zela tunlai indo na borok kan en po in kan mu theyang tin tun ma an mel ma hlum te kha tuna chuan chui tur mu mal po anom to meu lova an tuk zal viau zel thinani ti chuan helai thu tanga kan mu ro pui tak chu pathianin ami te hi eng ang din mun chia po om sela kai tho le tundin le atiam thu hi thuro pui kan ta na ni adot le chuanin lalpan ramte namte chu rowarel sakdona ami te diriam viau tu te chu lalpan na takin a chang le tang chuwang chuan pathian mi te hi mire theian niamo mi hausa niamo mi anglo an niamo eng ang mi po ni sela mu sit ngot turani lo pathian an pui ni na lim thla image of god nei to nia wangin lalpan asiam te tha ati em te hi mi hringin kan mi da tanga moi lo za om lo kan lo te na tang hian te turani lova asiam tu thlir na mi ta tang hring nun hi kan thlir a poimo a mi hnoi nung te mi chak lo te diriam hi pathian huat zong tak ani chutiang chuan khawela mi hausa le mi re thei kan om za lo thei lova heta hian thil poimo tak chu khovelin ring tu te angai nep na le amu sit na le anui iso na khovela hian keini ho hi lalpatan rangkachak ang maya pathian ro te kan ni ve tlat mayani chulai te chu iso Krista ring tu kan ni na te hian pathin lunga hlut na min pe ni ti hi zir chuak le te ang atop bera chuan pathian ro rel ne hi chu atak thina palzam mai mayamo ngai nep chiani lo ti hi kan zir chuak a tha o me lalpan thu kan zatan mal som ro se amen itong chayang lalpa chung nung bermin mangai tu veina hian ikhongai na in hun tha min pe a pathian ni dam te in min hroi thleng le a tukena hian devotion mang ho le theye khongai na kan chang hi kan lo me veina hian lalpa kan thu jirte kan tan mal som la kan nun kong min kai hroi tu kan ril ru kan thil lung ngai tu na min lua tu le min kai hroi tu atana mal min som sak lian che ikhongai na le mal som na kan lalpai su mingin kan ron di le amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nom le vek ule